Ini suara mechanical keyboard pakai keycaps yang standar. Dan ini keycaps berbahan seramik yang bisa bikin suara keyboard kamu lebih deep. Ini keycaps dari Seraki. Kalau keycaps biasanya dari bahan PBT, ini keycaps dari seramik yang permukaannya smooth dan lebih berat bobotnya. Gue bakalan kasih perbandingan sound test dari keycaps biasa dan keycaps yang berbahan seramik ini. Coba kalian dengerin.